Arranque malo, hemos perdido 7 puntos. Hay que seguir adelante nada más y ganar el miércoles, que es contra Grecia. La casa debe ser una fortaleza, ¿verdad? Pero llevan un empate y una derrota, y también dejar esos puntos acá es complicado para una eventual clasificación. Claro, la casa siempre tiene que ser una fortaleza, siempre hay que ganar los 3 puntos. No se ha podido, ahí solo seguir trabajando. Teniendo una mentalidad fuerte, positiva, que el grupo esté siempre de buena forma. Creo que así es como le salen los baches. Es un club que cuando está difícil la situación sale adelante, lo hemos demostrado, y creo que tenemos que empezar así. 3 fechas difíciles para nosotros, tenemos otra perspectiva de lo que podemos tener de puntos. La realidad es otra, tenemos 2, pero no podemos caer en desesperación. Nos duele mucho el partido de hoy, pero creo que estamos por muchos lapsos del partido jugando de buena forma. Tenemos que nada más tener una constante de seguir así y los 90 minutos de buena forma para poder estar más cerca de lo que es ganar. El miércoles nosotros ya no estamos jugando finales, es una final para nosotros y vamos a ganar sea como sea.